Hey, engozanele lo? Hayi man nguye. Sorry, Zanele. Yeah, ke malume ngwelo andikuboni. Hayi ndim ndiyakubona ngokuzapha ndithi hey man nguwe lo. Unjani kodwa? Hayi ndiyaphila man right? Di right nam. Hayi ndi right nam man. Hey, waba nemoto ngoku? Hayi yo ndaba nemoto kaloku unyaka wesithathu lo ndinayo. Umuntu nguwe. Nayo ke yesibini le. Yendihamba ngayo nje xa ndilapha local yaqonda. Xa ndiphumayo ke khona iBenz endinayo pha. Ngisabawela. Yo, ndakugqibela ngawuyeka isikolo kwa5 oyokwenza izi10. Hayi kaloku uyabona esikolweni ndayeka kulanyaka. Sasifunda sobabini. Kunyaka olandelayo ke ndaqhubeka ke ndafunda. Ndayopasa no10. Wampasa u10? Hayi ndampasa u10. Ngephi isimbolo? Ndapasa ngo-H higher grade. Hamba higher grade. Wenzani ngoku? Oh, hayi ndiyaphangela lo ngoku ndiyaphangela ndiyipilot. Uyipilot? Ya ndiyipilot. Ndiqhuba iambulance. Malume ndifuna manje lento yenzani? Ndikushiya emotweni yami apha kanti uzowenza lento le. Nansi ayi passenger seat. Hayi no bra bendifuna uzijonga nje apha esipilini. And ndiyayicaphukela futhi lento yenzayo phuma. Xolo mkhulu.